The Dietrich, nowo otwarty punkt w Lubaczowie przy ulicy Konopnickiej 3, zaprasza do współpracy instalatorów, biura projektowe i klientów indywidualnych. Punkt oferuje profesjonalne doradztwo w zakresie doboru technicznego, a także serwis urządzeń. Na klientów czekają też atrakcyjne ceny. Tęskniła więc do świata i do słońca. Winszuję ci, moja droga, rzekła dnia pewnego stara mysz z zadowoleniem. Kret oświadczył się o twoją rękę i będziesz panią, co się zowie. Trzeba tylko niezwłocznie zająć się wyprawą, bo do takiego domu musisz wejść zaopatrzona w bieliznę i wszelkie ubranie. I zasiadła odrobinka do wrzeciona. A mysz najęła jeszcze 4 duże pająki, ażeby przędły dla niej dniem i nocą. Poczciwie się zajęła losem ubogiej sieroty. Kret odwiedzał je każdego wieczora i codziennie narzekał na palące słońce. Ono to zmieniło ziemię w pył i kamień, a ludzie byli temu radzi i nazywali latem tę nieznośną porę roku. Ale lato przeminie, przyjdzie chłodna jesień i wtedy dopiero wyprawią wesele. Teraz o tym myśleć nie warto. Dziewczynka okropnie się bała tej jesieni, bo nie miała ochoty zostać żoną Kreta. Taki nudny, niezgrabny, ślepy, nie lubi słońca, kwiatów. Co dzień o wschodzie i zachodzie słońca stawała przed norką myszy i z tęsknotą patrzyła w górę, gdzie szumiały kłosy, jak las gęstego zboża. A ile razy wieczyk je rozdzielił, tak, że mogła zobaczyć kawałek błękitu, ogarniał ją żal niezmierny i myślała o szczęśliwej i wesołej jaskółce. Jak ona buja swobodnie, daleko, żeby ją znowu zobaczyć na chwilę, ale zapewnie nigdy więcej jej nie spotka. Jesień nadeszła wreszcie i wyprawa była gotowa. Za 4 tygodnie wesele, powiedziała mysz polna z radością. Wtedy odrobinka rozpłakała się na dobre i przyznała się myszy, że nie chce być żoną takiego nudnego kreta. Mysz rozgniewała się. A co to za głupota? Zawołała. Słyszał kto coś podobnego? Radzę ci po dobremu, wybij sobie z głowy taki śmieszny upór, bo cię sama ukąszę białymi zębami. Takie grymasy, takich bogacz, uczony, o wszystkim mówić może, a futro aksamitne, sama królowa nie ma podobnego. Kuchnia, piwnica pełna, dziękuj Bogu za takie szczęście. Nastąpił dzień wesela. Kret wyszedł po narzeczoną, aby ją zabrać do siebie. Odtąd będzie mieszkała głęboko pod ziemią i nie zobaczy już nigdy słońca, bo kret go znieść nie może. Biedna dziecina pochyliła głowę i wyszła raz ostatni
pożegnać świat Boży. Żegnaj mi, słonko złote. Zawołała i wyciągnęła rączki. Żegnaj, słonko miłe. Z jednej strony światło dziwnie przeglądało przez las żółtych słomek, więc poszła w tę stronę kilka kroków i ujrzała, że zboże tu jest już zrzęto i krótkie źdźbła tylko wyglądały z ziemi. Ale słońce przeświecało za to bez przeszkody i widać było wszystko dookoła. Żegnaj mi, żegnaj, słonko, powtarzała. Objęła mały czerwony kwiatuszek i szeptała ze łzami. Pozdrów ode mnie jaskółkę, może zobaczysz ją kiedy. Pożegnaj ją ode mnie. Kiwit, kiwit. Rozległ się tuż nad jej głową. Podniosła oczy. Jaskółka krążyła tuż nad nią. Ucieszyła się bardzo, spostrzegłszy dziewczynkę i natychmiast usiadła przy niej. A odrobinka zaczęła jej mówić, że ma zostać żoną szkaradnego kreta i mieszkać odtąd głęboko pod ziemią, gdzie słońce nigdy nie dochodzi. Przy tych słowach rozpłakała się serdecznie. Nie płacz, rzekła jaskółka. Zima już nadchodzi i wybieram się w podróż do cieplejszych krajów. Leć ze mną. Usiądziesz mi na grzbiecie pomiędzy skrzydłami i uciekniemy obie od brzydkiego kreta i jego ciemnego mieszkania. Uciekniemy daleko, za góry, za morza, gdzie słońce jaśniej i cieplej świeci, gdzie kwitną cudne kwiaty. Leć ze mną. Tyś mi ocaliła życie, gdy leżałam zziębnięta w ciemnym lochu. Ja chciałabym ciebie ocalić od kreta. Dobrze, polecę z tobą, rzekła odrobinka. Jaskółka przytuliła się do ziemi, dziewczynka weszła na nią i przywiązała się paskiem do mocniejszych piórek. Potem ptaszek wzleciał w powietrze i płynął ponad lasami, morzami. Wznosił się ponad góry, wiecznym okryte śniegiem. Tam było zimno, lecz dziewczynka skryła się pod skrzydełka ptaszka i tylko małą główkę wysunęła, aby widzieć te cuda, jakich pełno na świecie Bożym.